Já, þetta var nokkuð ljúft intro, eða ekki? Axel Pétur Axelsson heiti ég og hérna plötusnúður á hóksinu. Ég var hérna að gera smá intro fyrir hóks. Og hérna, ég vona að þið heyrið í mér, ég sé að það eru nokkrir hlustendur hérna á svæðinu. Ég er að pröfa þennan hérna StreamYard og ætla að láta svona aðeins reyna á það. En hérna þetta er svolítið flott. Það þurfa að segja mér í chatinu hvort þið heyrið eitthvað af því sem ég er að segja. Og ég sé að það er hérna smá delay, það er reyndar ekkert rosalega langt. En það er eitthvað sem ég þarf að laga og ég sé að kameran er öll út úr. Er eitthvað í vanda hjá mér líka. Og hérna mækin ennþá aðeins bilaður heyrist mér. Er hann alveg dottið, hann datt alveg út þarna á tímabili. Hérna ég er ennþá að safna fyrir nýjum græjum því sem að vaðið í gulli andskotans getið sent mér svolítið af því. Og hérna, já, einn heyrir í mér. Býtum við, það kemur ekki upp hérna tjatið. Já, það kemur svona aðeins seinna, já. Ok. Þetta er svo mikið delay á öllu, sko. Það hálfa að veri sennilega meira en nóg. Og hérna, ég er ennþá að missa rásinnar út hérna. En við látum það ekki slá okkur út af laginu. Stilla á hæstu stillingu og hljóði, já. Ok. Röggum þetta upp svolítið hérna hjá okkur. Og hérna, þið heyrið að það er hérna önnur
hægri channelin hjá mér hálf lasin og spurning hvort ykkur geti sendt mér grænlenskan hljóðmann eins og heyrst hefur að séu snillingar í þessu. En þetta StreamYard svolítið flott. Það þýðir að ég bara ít á takka og byrjaður sko. Það ekkert kjaftaði með það. Og þetta býður mér líka upp á að taka fólk í viðtal, mjög auðvelt að fá fólk í viðtal hjá mér. Heyrið þið í hægri rásinni skruða, það bara hjá mér? Það sennilega hjá öllum. Já, ok. Og annað reyndar sem smá galli í sem sennilega smá galli í StreamYard og það ekkert audio. Ég sé ekkert audio dæmi. Þannig ég þarf bara að treysta ykkur til þess að vera hlustarar. En annað sem svolítið flott, ég get haft svona litla mig sjá hvað flott, bara klikkar og það gerist strax sko. Svo getur verið svona stór og verið með lítið svona fréttaskjá. Og ef ég með ykkur að tala við. Já, það virkar nú ekki núna, ef það enginn að tala við. En ef að þið viljið, ef ykkur vil koma hér í viðtal eða eitthvað slíkt, þá ég með græjurnar í það. Og spurning hvort við tökum djúpkafanir og aftur fljótlega. Allir að leggja smá money inn sko. Það nú aldeilis margt vitleysar. En ég vil þakka þeim sem hafa stutt. Það nokkrir sem leggja 1000 kallana slagið inn. Það mjög vel þegið. Og sjáið þið eitt ævintýri mitt, það hoax.is og ég að flytja mig frá aðeins að flytja mig frá FrelsiTV brandinu yfir í þetta brand sem hoax og þeir sem vilja styrkja geta bara ítt getið sett nafnið og uppað, ég tek nú ekki svona einni greiðslu meira 50.000 og kortnúmer og svo bara búm, og þá það komið til mín og þeir sem vilja bara nota heimabankan þá bankanúmer og bankanúmer og kennitala mín og þeir sem að PayPalast þá linkur beint inn á PayPali mitt og alltaf bara velkomið að sturta peningum hann inn og þessi þessi live streamer hann kostar $20 á mánuði, ekki $140 í dag og það þá miðað við 12 mánuði, já ég þarf 35.000 til þess að kaupa þennan StreamYard og geta brandað hann upp fyrir mig. En þarna þá komið aftur þetta sem við vorum með þegar hangoutin voru. Þessi reyndar hefur þessi til viðbótar að ég get broadcastað út á skal ég segja ykkur út á skal bara sýna ykkur annan StreamYard ég get broadcastað út á já, hann leyfir mér ekkert svona já, ok, ég skil hann leyfir mér að broadcasta í Facebook og YouTube á sama tíma Facebook, YouTube, LinkedIn ég ekkert þar
Þannig að ég get verið með útsendingu og publishera það út allt. Svo hugsaði ég að ég fari hérna fljótlega eftir honum Guðjóni Hreimberg stórmeistara og geri þetta Hoax Radio kalla ég þetta bara. Og mun ég, ef að ég verð svona símakall eins og sumir og sitja einhvers staðar út á túni og tala í síma, þá kemur það upp hér, sem sagt. Og þetta er mjög flott. Sá þetta bara í morgun og strax komin í gang og ekkert vesen. En ef að við kíkjum á eitthvað sniðugt hérna. Byrjum að tala um Líbanon. Þetta er greinilega sprengja. Og það er ekki eins og ég segi það bara. Heldur meistari Trump sammála mér. America's deepest sympathies to the people of Lebanon, where reports indicate that many people were killed. Hundreds more were very badly wounded in a large explosion in Beirut. Our prayers go out to all the victims and their families. The United States stands ready to assist Lebanon. We have a very good relationship with the people of Lebanon, and we will be there to help. It looks like a terrible attack. On Lebanon, you called this an attack. Are you confident that this was an attack and not an accident? Well, it would seem like it based on the explosion. I've met with some of our great generals, and they just seemed to feel that it was. This was not some kind of a manufacture. Þannig að hershöfðingjar Trump eru sammála mér. Ég sagði strax að þetta var árás. Og það er ekki bara að stjórnendur í Ísrael hafa sagt, Netti mætti í samneyðrótana og sýndi myndir af sætum þar sem hann vildi sprengja þellur. Og þetta er greinilega einn af þeim. Og síðan er bara einfaldlega til sönnunargögn. Getum við fylgst með þessu. Þetta er sérst á fullum spýt hérna. Og þessi hægra megin er sem sagt thermal image video. Þannig að þið sjáið mikið betur hvað er að gerast. Og sáðu eldflaugina. Og þetta gerist ekkert í einhverjum vörugeymslu, annars sáðu hana koma. Og það eru sko á 2,5 viku þá eru 10-15 svona stálsmiðjur og alls konar dót sem notað til hernaðar og 4 herstöðvar. Og svo náttúrulega fullt af svona brunum í Mið-Austurlöndum. Og og það tengist þessu að sko fyrst ertu með viðskiptastríð og svo ertu með næsta eftir það færðu fyrst er gjaldmiðlastríð og það er náttúrulega búið að vera. Eftir gjaldmiðlastríð þá færðu þá færðu viðskiptastríð. Og mannkynssagan sýnir að eftir það færðu heitt stríð. En þetta er sennilega hydrogenbomba. Ég trú ekki á kjarnorkusprengjur.
En þetta mjög öflug hydróbomba og þessi turn hérna kornturn og þessi höfn sem var sprengt þannig tætlur, hún ábyrg fyrir 60% af öllum innflutningi til Líbanon og Líbanon algjörlega háð innflutningi fyrir fyrir bara matvæl og nauðþurftir. Þannig að það magnast upp spennan og það gerist á sama tíma og allt að fara í hundana. Þið sjáðu hérna, þetta peningamagn í umferð í Bandaríkjunum. Hérna 1985, það voru 2 trilljónir, eða hvort billjónir, ég held 7 trilljónir. Svo hérna í febrúar, hérna erum við í 2015, þá erum við 11 trilljón $, miðað við þær trilljónir sem að vita síðan heilmikið vesen á bókhaldinu, eins og þið vitið að daginn fyrir 9/11 þá var þingnefnd að spyrja Donald Rumsfeld hvað varð 2,7 trilljón $, og daginn eftir sprakk í tætlur í Pentagon skrifstofan sem var að rannsaka það. Það var líka flugskeyti. En hérna sjáum við í febrúar 2020, þá fer þetta bara beint strik upp og upp í 18 og skuldirnar bein lína upp líka. Fred. Hérna sjáum við sem sagt, hérna sjáum við Bittu nú við. Tjekkum á öðru hérna, Fred, USA GDP. Graf, við erum lítið grafi. Hérna sjáum við það. Það bara var beint strik niður. Þeir féllu 33%. 32,9. Sjáum skuldir bara beint strik upp. Hérna 2008. Síðan bara beint strik upp. Og hérna federal government debt. Þannig að Vesturveldin eru í raun gjaldþrota. Það það sem að gerast. Og alltaf þegar þessi glæpamenn lenda í gjaldþroti þá alltaf kastað í eitt svona stríð til þess að hreinsa til. Og við getum fundið Þeir Ísland ef við viljum. Já, það hætti með það. Hættir að telja peningana á Íslandi. Og hvað með M1 þá eða?
Money Stock Iceland, made for Iceland. Þetta peningamagn í umferð á Íslandi. Og þannig að sjáum við svona 2000 ár. Þannig að það Seðlabankinn hinn íslenski sem algjörlega bara búinn að tapa glórunni hérna. Við segja GDP 32.9%. Fáum einhverja mynd af því. Hérna sjáum við sem sagt þjóðarframleiðsla í Bandaríkjunum. Búm. Bara what? Og þið munuð að það var munuð leyniþjónustan í Bandaríkjunum sögðu að Trump ætti nú ekki að vera að fókast í leyniþjónustunni af því það væri 7 dagar til sunnudags fyrir þá að hefna sín. Og var þetta ekki Brennan sem sagði þetta? Þetta var CIA direktor sem sagði þetta bara. Og þetta náttúrulega bara hrein hótun við Lustum á þennan gaur. Among the most dishonest human beings on earth. Right? And they sort of made it sound like I had a feud with the media. They are among the, as you know, I have a running war with the media. They are among the most dishonest human beings on earth. Það sem ég kalla fjölmiðlunar, við Trump eru sammála það. Right? And they sort of made it sound like I had a feud with the intelligence community. And I just want to let you know, the reason you're number one stop, it is exactly the opposite. Exactly. And they understand that too. I want to say that there is nobody that feels stronger about the intelligence community and the CIA than Donald Trump. There's nobody. President Trump in front of the CIA memorial wall on Saturday, slamming the news media as he extends an olive branch to the agency, but still denying all of his past criticisms. Joining me now is John McLaughlin, former acting director of the CIA. These days, he is at Johns Hopkins University. Thank you very much. Tóku eftir þessu, hann vinnur í dag á Johns Hopkins spítalanum. Þá förum við náttúrulega strax þangað, event 201. Og tjekkum á því hver stýrði þessum atburði. Johns Hopkins. Ætlaði séð á algjör tilviljun að fyrirverandi leyniþjónustuplebbinn komið þangað. Glad to be here, Audrey. Well, first of all, standing in front of that wall, and 9 out of the 15 minutes, by our count, had to do not with the CIA and the agency's mission or the people who had died and who are commemorated there at a hallowed place in Langley, but with the crowd count, his own smarts, his feud with the media. What was your takeaway? Well, it's complicated. I think we give the president credit for making a decision to come there on his first day in office. That was a good instinct to reach out. But then I think he threw away an opportunity to really drive his message home by self-obsessing, essentially, at a place that is really emotional ground zero for the agency.
self-obsessing in front of a memorial to people who obsessed about a mission larger than themselves. And I think that's the emotional chord that someone should have warned him about on his staff before going there. I think he was just being Trump, but at some point he has to be President Trump. And he denied that there was a feud with the CIA and the intelligence agencies, but we can quote from a number of his tweets and his comments, the comparison to Nazi Germany. There clearly was animus there, and he says it was coming from them to him, from the leadership to him. Yeah, people there would see right through that. That's what they do for a living. I mean, they know that the media was essentially reporting what he said. We will get past this. That's an important point to make. We being the United States, the CIA, President Trump, but it was off to a bad start there. We have the comments that came through a former deputy chief of staff to John Brennan on Saturday, where he was really dismayed about all of this, saying former CIA Director Brennan is deeply saddened and angered at Donald Trump's despicable display of self-aggrandizement in front of CIA's memorial wall of agency heroes. Trump should be ashamed of himself. Your thoughts? Well, I understand where John Brennan is coming from. I understand the sentiment, and I share it. Here's what I think people have to understand. Every CIA director, particularly those since 9/11, have gone to Dover, Delaware, and welcomed back, received the remains of fallen officers. And the president hasn't had that experience yet. He will as president. And then if he has the capacity for empathy, he'll begin to understand that emotional aspect. Now, 1/3 of the stars on that wall have been carved since 9/11. So this has been a dangerous time for the CIA. And I don't think most people realize that. We even have a foundation, which I chair, that raises funds for the education of children who were left behind by a fallen parent. So I think that's where John Brennan was coming from emotionally here, and where I think most people who reacted as he did were coming from. Now, one of the sparks to the anger that Donald Trump expressed against the agency was after the briefing, where there was a separate pull-aside with FBI Director Comey, according to our reporting, where he was briefed on the fact that there was Russian disinformation against him, allegedly about him being compromised. Nothing that we have ever verified. The fact that he was blaming John Brennan by name for leaking that, the fact that was even raised to him, was it appropriate for the briefers to even bring that up to him? I think it was appropriate to bring it up. I'll tell you what I think they did, because I've done this sort of thing myself. I think they had a piece of radioactive material there, and they were simply saying to him, Mr. President-elect, you ought to know this is out there. We're not giving it credence, but you don't want to hear about this from someone else. You don't want to hear about it in the news media. You just need to know it's out there. It's floating around. Because remember, it had been in the hands of reporters for weeks and weeks and weeks prior to notifying President Trump about it. How concerning is it that all of these comments... And by the way, I think it's wrong to just automatically ascribe leaks of intelligence information to the intelligence community. I mean, people need to remember that these people actually take a polygraph every few years, affirming that they're not doing that. So it's very risky if you want to get in the leaking business and you're in the intelligence world. So I think those leaks, wherever they came from somewhere else, would be my judgment. And just finally, very briefly, how important is it for the foreign intelligence services, especially our key allies, to trust the way information is received by the president and his team in the White House? Oh, it's critical because, you know, frankly, the CIA can't do its job as everyone wants it to without the kind of liaison relationships we have with intelligence services around the world. We give them a lot, but they give us a lot, particularly in areas where we don't have a presence or where they are more plugged in than we are. So that's critical. They need to have confidence that when they give us something, it's taken seriously, handled carefully, and used appropriately. John McLaughlin, as always, thank you so much. Pleasure. Thanks for being with us. Hey there, I'm Chris Hayes from MS. Þannig að þetta var nú reyndar ekki þar sem að hún var hótað í beinni. En ég var að
fletta hérna á meðan, var ég að fletta í þessu dæmi hérna. En þetta eru þessir glóbandlistar sem ég er búin að vera að tala um lengi. Hérna sjáum við topp 20 þeirra sem að borga í þessi glæpasamtök hér. Það eru Bandaríkin. Þetta er lið, þessi stofnun er að segja þér hvort þú megir fara út í kvöld eða ekki, eða hvort þú mátt ferðast eða ekki. Þetta er liðið sem er að segja þér fyrir verkum með það. Og það eru Bandaríkin sem gefa svona mikið og Kill Gates gefur svona mikið. Athugið að Kill Gates er líka þetta gafi. Þannig að hann er með þetta mikið pluss þetta mikið. Þannig að hann er jafn stór eða stærri en Bandaríkjamenn. Hann er stærri en Þýskaland og öll þessi lönd. Og þetta lið, þetta pharmaceutical leynið þjónustu lið er gjörsamlega farið á límingu, bara það er búið að tapa glórunni fullkomlega. Það er ekkert eftir í hausnum á þessu liði. Og þið tókuðu eftir því að gaurinn fyrirvarandi gaurinn í CIA, hann er að vinna hérna núna í John Hopkins skólanum. Og það er alveg ljóst að, og þið sáuðu í síðasta vídeói, þar sýndi ég ykkur hérna mjög athyglisvert myndband með honum hérna sjáðu, þetta er með honum. The global elites enticing at all, especially if it's coming from Klaus and his friends, will lead into this great reset. Þegar hlustið á þetta myndband með honum George, þá er hann að fara yfir þetta planið með þeim. Þetta er allt saman bara beint fyrir framan augun á þér. Það er ekkert verið að fela eitt eða neitt. Þetta er gaurinn Dr. Evil. 75 years ago. Þetta er gaurinn sem stjórnar þínu lífi, ekki íslenska ríkisstjórnin eða þú sjálfur eða Íslandingar. Þetta er liðið sem countries and people came together to shape the post-war global order, which brought us decades of peace, increased global... Post-war global order. Post-war, þessi order sem myndaðist eftir seinni heimsstyrjöldina og seðlabankan sem var settur í gang 1913. Og þetta er pakkið sem er að stunda stríðsglæpi allan daginn. Stýrir öllu ógeðan eins og að leggur sig. Cooperation and prosperity to hundreds of millions of people around the world. Opportunity to reflect, reimagine, and reset our world. Let that sink in for a moment. Days are long gone. Restoring health in the environment. And let's go back to this picture of justice, because who defines exactly what justice is? Is that going to be Klaus? Skora á okkur bara að fara hérna á hóksið og horfa á þetta myndband. En það eru, og svo sjáum við náttúrulega Íslandi, það er nú þessi vitleysingar sem við þekkjum þaðan, Og það er hérna, já, hérna sjáum við hvað er farið aftur í heilan. Þetta getur valdið heila, kallað lík, brain leak. Þetta veldur vandamálum hjá fólki sem hefur farið í þetta. Og hvað er það sem er hérna sem maður þarf að ná í til þess að athuga hvort þú sért með flensuna eða ekki. Þetta er algjört rugl, Skúra okkur að horfa á þetta líka, það sem að hefur verið að tala um sálfræðilegar pyntingar. Og þetta er líka liðið sem er með ólympíuleikana. Þetta er sértrúarsöfnuður sem að
þú ert eiginlega bara fastur í eða föst í. Og mun að kaupa hérna crazy verðbóli. Það er margt meira crazy en það. En þetta showdown er bara í gangi núna. Og það er ekkert fyrir séð með það hver vinnur þetta game. Það er ekkert víst að við náum að brjóta þetta á okkur. Og þetta lið er sko, sjá hérna Maxwell og Epstein og þetta lið er allt saman í þvílíkum viðbjóðsglæpum sko, að fórna börnum og pynta þau og fólk almennt og þvílíkir. Þú veist, þetta lið er gjörsamlega búið að tapa glórunni. Og það eru það sem þeir kalla Patriots, þeir eru eiginlega að koma upp núna til þess að taka á þessu. Og hérna er sannlega eitt af merkilegri ræðum síðari tíma. Ég ætla bara að leyfa okkur að hlusta á það eins. And yet it's made by the same company, often in the same plant. It's a disgrace. And the politicians allowed this to happen for many, many decades. You have people called middlemen. I don't know who the middlemen are. I don't know. They never say middle women, so they're politically not correct. But I've heard the term middlemen for a long time. They are so wealthy. They are so wealthy. Nobody has any idea who the hell they are, what they do. They make more money than the drug companies. You know, in all fairness, at least the drug companies have to produce a product, and it has to be a good product. But the middlemen, well, the rebate that I'm doing cuts out the middlemen and it reduces costs, and the money goes back to the people purchasing the drugs. So I have a lot of enemies out there. This may be the last time you'll see me for a while. A lot of very, very rich enemies, but they are not happy with what I'm doing. But I figure we have one chance to do it, and no other president's going to do what I do. No other president would do a favored nations, a rebate, a buy from other nations at much less cost. Nobody. And there are a lot of unhappy people, and they're very rich people, and they're very unhappy. Here's my fourth promise to American workers. Beyond our medical supply chains over the next 4 years, we will onshore millions of new manufacturing jobs across many other critical sectors that are vital to our national security and prosperity, from electronics to machine tools to shipping, aerospace, autos, and of course to iron and to steel. And we'll never forget your washers and your dryers, okay? During 8 years of the last administration. And by the way, I have to just tell you this little story, a couple of little stories, if you don't mind. Do you mind? Okay, because that's better than the other stuff, right? No, I was with somebody and they said, you know, for a dishwasher, we don't have enough water, sir. I think a lot of the people in the audience would understand what I'm saying. They don't have enough water because they put restrictors on. So you don't have any water. And I said, what is that? What is that? In most states, I mean, outside of desert areas, we have so much water, we don't know what to do with it, right? A lot of states. Your state does pretty well with water, right? So they have plenty of water. So I passed a regulation, I signed a regulation that give the dishwashers much more water. And I was asking today, and that, by the way, includes your washers. You don't need too much water in your dryers, but it includes your washers. And I was just saying to your brilliant people that are doing such a good job running your company, I said, how much impact has that had? They said, unbelievable. It's been unbelievable. Because I had people saying they'd wash their dishes and they'd press the button 5 times. So in the end, they're probably wasting more water than if they did it once. So do you notice the people that make the machines? You know what I'm talking about. We now have the water that you need instead of stupid where you have much less water than you need and you just keep going over and over again. I had people say they pressed the button 5 times. They didn't have enough water. And the same thing with sinks, toilets, and showers. You go into a new home, you turn on the faucet, no water comes out. You turn on the shower. If you're like me, you can't wash your beautiful hair properly. You waste 20 minutes longer. Please come out, the water, it drips, right? You know what I'm talking? They put restrictors on.
I got rid of that. I signed it out. It's common sense. So now when you actually go into a new home and pay a lot of money, you turn on a faucet and water actually comes out. Isn't that nice? That was a regulation that was put in by a lot of people that don't understand life. Because you end up using the same amount of water. You just let it run 3 times longer. It's crazy. And one other thing I did, remember the old light bulb? The old light bulb was so great. And they put it out of business. It was much cheaper and it had much better light. And you're all good looking people, but you look better under the old light bulb than that horrible new light bulb, right? It cost you a fraction of the cost. Didn't last as long, but that's okay. But it cost you a fraction. I reinstituted and opened it up so they can sell both. They can sell the new one if you want it, and they can sell the old one. The old one's doing amazing business, amazing business. And you know, the new one is considered hazardous waste. When you look... Ég held ég að við spólað yfir það sem hann var að segja. They have plenty of water. And they said, you know, for a dishwasher, we don't... From electronics to machine tools to shipping. And they're very rich people, and they're very unhappy. Here's my 4th promise to American workers. Beyond our medical... To buy prescription drugs, they go there because the price of the same company. Það getur hlustað á þetta viðtal, þessa ræðu. En hann er að segja það sko, að hann mun ekki geta farið opinberlega á næstunni. Hreinlega af öryggisástæðum. Og það eru 3 forsetar sem að hafa reynt að vinna fyrir almenning í landinu og hafa reynt að tækla þetta sem að fyrirverandi CIA forstjórinn sagði, sem þetta eftir stríð, glati og glæpagengið. Og með John F. Kennedy það var það leyti sem að mafían og stjórnvöld runnu saman sko. Og þetta sem að Guðmundur Franklin kallaði augun 5 og þetta lið og að fullta svona stríðsglæpaleiði á Íslandi og náttúrulega gaurinn sem að að vinna fyrir BlackRock og Gavi og alla þessa glæpamenn náttúrulega íslensk erfðagreining sem ekki íslensk frekar en ég veit ekki hvað. Þetta eiginlega heita amerísk erfðagreining. Og þessar rókur í einhverjum forstjóra og einkafyrirtæki að fara og segja stjórnvöldum fyrir verkum og þetta lið gjörsamlega klikkað, gjörsamlega geðveikt og því ekki við bjargandi því miður, þá það bara ekki hægt. Sama hvað ég myndi vilja reyna það mikið og hvernig það sko. En þættinum hefur borist óskalag. Ég ætla að ganni loka þessu sjói með introinu sem það off-row núna. Og þetta verður í styttra lagi, þetta bara 50 mínútur. Þannig að ég þakka fyrir mig. Munið að styrkja, læka og ef þið viljið dislæka munið að íta 2 þar og munið að sharea og styrkja og læka. Það ringi. En það eru ákveðnir vonarneistar að þetta muni hafast. Það getur verið brugðist til beggja vona. En þeir væri raun, þetta væri orðið miklu verra ef að þeir væri að vinna globalistanir. Það alltaf hrynja hjá þeim eins og núna. Annað sem að menn að tala þess að póstkosningarnar og það allt saman, það skiptar engu máli. Það eru valmenn sem velja forseta, ekki atkvæði almennings. Þeir séu 200 eða 300 sem velja forseta. Þannig að allt þetta tala að póstkosningar eða þetta. En markmiðið með póstkosningum að þetta draga niðurstöðu í mánuði eða ár
sem þýðir að með því að velkja þessu í kerfinu þá Nancy Pelosi forseti og Guð hjálpa okkur þegar það gerist. En ég bið bara Guð að blessa alla og hlustum á introið mitt og outro núna.